Good day, good day, good day. God bless you. Is your sister, is your friend, daughter of Zion. God bless you. You are blessed. You are full of life. You are full of good health. You are what God says you are. You are born to reign. You are born to succeed. God bless you. And I appreciate everyone that have subscribed to Rema Iyere TV, and those of you that is following me in Rema Holiness Fellowship page. With my sincerely heart, I say thank you. Almighty God, the only true God of Israel, the God of Abraham, Isaac, and Jacob, will perfect everything that concerns you. Please, if you have not subscribed to Rema Iyere TV, what are you waiting for? What are you waiting for? Please subscribe. Please subscribe. God bless you. And my message, I'm going to use Pidgin English, our Nigeria Pidgin English. My Sierra Leone sister, my Cameroon sister, please, you will learn Daughter of Zion Pidgin English, especially Mommy Lillian and Mommy Tamara and his husband, and her husband. Please, you will learn this our Nigeria Pidgin English, because this program, I will be using our Nigeria Pidgin English to do it. God bless you. Once again, please subscribe. Subscribe. Please subscribe. I beg you, subscribe. What are you still waiting for? Support Daughter of Zion. When you support me, heaven will support you. When you support me, the grace of God in my life will speak for you. When you support me, when you see good thing, embrace good thing. Okay? God bless you. You are blessed. You are full of life. Wetin I wan talk about today? Happiness. Happiness. My brother and my sister in Christ, you wey no wan subscribe to this YouTube channel, you wey no like me, wetin you go gain? I love you. You need to love me back. Nobody is perfect o. I get my own error. You get your own error. Eh? We are just trying to walk towards perfectness. May God give us the grace. We need the grace. Okay. My main point wey I dey here today, this program, I go dey come out, dey try dey do am. I go dey upload am. Abeg, if you never subscribe, make you just subscribe, so that anytime I upload this video, you will be the first person wey you go see the video. You go learn from this program wey I wan just start so. And I pray make God just give me the grace to dey do am. Abeg, you see that bell wey dey there, just press am. So that anytime when I upload any video, you will be the first person wey you go see am. Abeg, subscribe. Support your sister. Wetin I wan talk about today, I just write am down make I no forget. Happiness. My brother and my sister, daughter of Zion, I will tell you the truth o. I feel say men go fit give me happiness. I feel say women go fit give me happiness. I feel say even my children go fit give me happiness. Even my husband go fit give me happiness. I thought that my parents, my siblings, people around me can give me happiness. I come realize, no. Na only God and me go give myself happiness. The time I dey feel say people go fit give me happiness, I dey vex. I dey vex. My enemy go dey bark like dog. People no understand. That heavy load wey I come carry, wey I come drop that load for ground, I come know say no be Baba God give me that load. Na me carry that load because of pity. The Baba God tell me say, go into the world and preach the gospel, heal the sick, cast out demon. He no say make I kukoki. Ni we ze dome, ma we ni kukoki ni mwe inyere nyahu. Since wey I come dey let many things go, I come see happiness. I come see joy. E come be like say many people wey I tie join myself, wey I carry for wey dey heavy me, wey I come let them go, I come get peace. I come get joy. Daughter of Zion, your sister. Wetin I wan try make I tell my beautiful people, my lovely people, happiness is free. No let anyone come dey make you dey vex. No let anyone come dey make you dey do what you no supposed to do. If you wan get true happiness, listen o, this video na short video. By God grace, 3 days time, I will still come and still upload one back for there. I go dey try. Make I dey come. If na two people still watch am, two people still learn from inside, e don still dey there. 20 years time, 30 years time, my children come still come across am. Eh? Please, if you come across this video, share. Share. As you share, Baba God go bless you. And he go perfect everything that concerns you. Okay. If you wan get true happiness, no be fake one you dey fake o. When you come enter social media, you come dey open teeth wey no reach your mind. If you dey inside here, they come dey open teeth. No. If you wan get true happiness, listen, who dey listen to me? Open your ear, open your ear. Listen. I want make you learn and make me dey here. Na wetin I pass through, na I want to educate you. I no dey carry people matter, people rumor. The one wey me experience, because wey me experience and God give me, God permit me make I pass through am so that I'll use am to encourage you. Because me don strive through pass through am. Few months ago, few years ago, I no get happiness. If I look things, I just dey vex. But since wey I come know how to ignore things, happiness come come. My brother, my sister in Christ, my beautiful people, I love you, love. I love you, love of Christ. I will not let you people go till Jesus will come. You must make heaven. Me and you go make heaven. Me no go leave you. Spiritual and physical, me no go leave you. You must make heaven. My mission on earth, make I come put smile for people face. My mission on earth, make I come tell people truth. If you say because of my truth wey I dey talk, you no go love me. Me, I love you. One day, one day, you say, "Daughter of Zion, wetin dey tell me so na truth." If to say me see person wey dey advise me, I for don grow pass this one o. I mean, one country, make I find mentor. Like one of my mommy, wey I call yesterday, she advised me for good 2 hours. I learned many things. Sometimes we thought we know it all. We need people to educate us. I need people wey dey come ministry before me, wey go still put me through. Mommy, God go bless you. Mommy, God go bless you. More grace, mommy. I really appreciate the way you encouraged me yesterday. Who I dey talk about? Mommy Tamara. Na I dey talk about. The encouragement, the prayer, things wey I don't know. E put me through. E teach me. And wey e teach me yesterday, Jesus, there are many things wey I don't know wey e come put me through. Mommy Tamara, God will bless you. With my sincerely heart, daughter of Zion, I love you, love of Christ. And we all will not be a castaway. On that day, Almighty God will accept us. We will wear our crown. That crown heaven are prepared for us. That devil don't want us to wear. We will wear that crown in Jesus' name. God bless you, mommy. I really appreciate. It's not easy to encourage a daughter for good 2 hours. And I believe it's what God permit it. God permit. I was so touched. I was blessed. God will bless you, mommy. More grace, more anointing. God bless you. Okay. My brother and my sister, if you want get true happiness, learn to ignore and overlook. Now, something wey come make me dey vex. You see my enemy, I enter social media. I begin dey shout, dey shout. Thank God say God just still permit me that time. Maybe at the stage of my spirituality that time, I don still pass that place. Wetin I come learn, wetin come give me peace, wey come give me joy. Now I want to tell you, my brother and my sister, learn to ignore and overlook many things. Learn to ignore and overlook many things. It's not everything you will bother yourself for. Something wey you go just see when it happen, you overlook am. It will give you true happiness. It will give you joy. It will give you peace. Learn to ignore and overlook many things. If you want true, learn to ignore and overlook many things. If you truly want happiness in your life, concentrate for the assignment God have given to you. Concentrate on your purpose on earth. Ignore many things. Overlook. It will give you true happiness. Learn to ignore and overlook many things if you truly want happiness in life. Because the easy way to a miserable life, the easy way to a miserable life that will make you lose focus, that will make you not to concentrate, your vision, your dream, your purpose on earth. The easy way that will not come to pass. The easy way to a miserable life is to think that everybody is talking about you. That everybody don't like you. Those men of God, they don't like you. Those women of God don't like you. Your neighbor don't like you. Your sister don't like you. Your brother don't like you. People around you don't like you. When you have that thought, when you have that belief, it's the easier way to a miserable life. You will lose focus. Wetin I talk? Learn how to ignore. Learn how to overlook things. Learn how to concentrate. If you don't want people to stop you, if you don't want people to distract you, learn how to listen. Don't listen to gossiping. Don't welcome gossiping. Bitey, bitey, this one say, that one say. Learn how to rebuke people whenever they are bringing people's story to discourage you. Learn how to ignore it. Learn how to rebuke them. I don't want to hear, or I will call that woman now. I will call that man and ask. I will tell that man, I will tell that woman what you're just telling me now. Learn it. When you know how to do it, when you know how to overlook and ignore, you will find true happiness, the joy of salvation. My brother and my sister, the easier way to a miserable life, where you are thinking nobody love you. I think that woman is gossip. Is that woman, e no like me. That woman no wan support me for my dream. That woman no wan support me for my vision. It's not men that will support you. It's not women that will support you. Who will support you? The one that called you. That woman no appreciate wetin I do for her. That man no appreciate wetin I do for her. If you dey get that thought, the easier way to a miserable life, when you think everybody around you is against you, when you think no one love you, when you think no one is appreciating you, before you know, you will fall. If you want to live, you want to have a joy of salvation, my brother and my sister, learn how to overlook. Learn how to forgive easily. Know for your mind say, no be this woman wan made you. No be this man wan made you. No be husband wan made you. No be your children wan made you. Na God wan made you. Praise Master Jesus. May God give us spirit of understanding. And never allow anyone to steal your joy. My brother and my sister in Christ, if really you want true happiness, no give anybody to steal your joy. No give anybody that space. No give anybody that chance to steal your joy. You dey hear me now? You wey wan click this video, you dey hear me now? Never allow anyone to steal your joy from you. I'll soon stop this video. Please, if wetin I just share say you learn from it, like the video and share. And the last word wey I want give, what people say behind you, what people say behind your back, what people dey talk for your back, e no matter. Ignore. Ignore wetin people dey talk for your back. Wetin people dey talk for your back, e no matter. Wetin matter, you know wetin you dey do. You know where you dey go. What people says behind your back is none of your business. Jessica good. Mabel good. Mabel no good. No be true woman of God. Na fake. You just na God dey use am. E go fall just now. Make una dey wait. E no concern you. Otani yeke. People speaking negative things about you, they are behind you, don pass them. Let make you give them topic. Ignore. Let that one bother you. That one no be your business. You say they talk for your back. I'll get to happy. Who shall not carry? You go for, when you concentrate, when you are listening, what they are saying behind you will be affecting you. They will steal your happiness. Don't allow anyone to steal your joy. Don't allow anyone to steal your happiness. What people say behind your back is none of your business. They must talk about you. You good, they go talk. You bad, they go talk. If you dey do good, they say na for sabi dey worry you. If you no still do, they say you too stingy. Ignore. Ignore. Don't listen. Don't give them chance. Don't focus. If you want to have true happiness, as long as you are true to yourself, maregede, rapazonto regede, rakata. Hey. Thank you, Holy Spirit. As far you are true to yourself, you know say you na real. Say wetin you do right. No be say you dey play paksha. You no get skeleton for your cupboard. As far you are real, you are real to yourself. As far what you are standing for is real, is not fake. My brother and my sister, ignore. If you know say you no be fake, you know say you na real, and you know say your way right with God, why you dey bother yourself? Why you dey bother yourself? As far you are true to yourself, as long you are true to yourself, never worry yourself about what they are saying behind you. Never worry about what people think about you. As long you are true, what you are saying is true, what you represent is true. Because truth is bitter. People don't want to embrace the truth. They like who is deceiving them. Now, who like you, who want make you grow, now go tell you the truth. As far you know what you represent on earth is truth, don't bother yourself. Don't worry yourself. I remain your friend. I remain your sister, daughter of Zion. Once again, have you subscribed to Rema Iyere TV? Please, if you have not subscribed, please subscribe. Please share the video and follow Daughter of Zion in Rema Winning Fellowship page. God bless you. I remain your sister. I remain your friend. I remain your daughter. I be una pikin. Daughter of Zion, I love you, especially Rema Winning Fellowship members and all the genuine born again Christian over there. I love you with all my heart. God bless you. Almighty God, the only true God of Israel, the God of Abraham, Isaac, and Jacob, He will give you the grace to overlook and to ignore anything that will distract you. And God of Israel will give you peace, will give you joy, and will give you true happiness. I wish you all the best in life, in everything you are doing. All I wish you is the best. Congratulations. God bless you. Bye. Please, once again, subscribe to this channel. I will be uploading. Just press the bell there. Anytime I upload, you will know that daughter of Zion is in the house. Bye.